zieqv duqv hieh juv yiem ba'gi yungh nyei ndopv orqc. Matv^tai Sou da'7 zaang 15 yiemc mingh taux 20 yiemc orqc. Mbuo koi Ging-Sou daaih, yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungv longx njimv maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv. Ndiangx waaic, ndiangx mv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, zungv zuqc goix guangc buov douz. Hnangv naaic, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac nyei mienh aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei waac mbungh njaaux taux yie mbuo mbungh taux zunh jaav leiz nyei mienh. Meih gorngv orqc, buatc ndiangx beiv taux ndiangx, Zaangc Diex, mv ziangh biouv buatc ninh mbuo zoux nyei sic. Se gorngv buatc ninh mbuo zoux sic mv ziangh biouv, ndiangx zungv zuqc pitv guangc zuqc buov. Zaangc Diex, hnangv nor yie mbuo ni orqc, yie mbuo hiuv duqv jaav zunh doz mienh, yie mbuo hnangv nor zoux. Yie mbuo caux ninh mbuo zoux doic fai? Yie mbuo caux ninh mbuo jiu doic fai? Jiu tong fai? Yuoqc caux ninh mbuo fai? Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih njaaux taux yiem Ne^he^mai, njaaux taux yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou mv daan gorngv Yesu ganh donv, Bide yaac donv, Baulo yaac donv, heuc mbuo zuqc faix fim. Faix fim mbungh longx Faa^laa^si nyei bingv, faix fim ziex nyungc zunh jaav leiz nyei mienh. Zaangc Diex, mv aqc bun yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc se zien, haaix nyungc se jaav. Mv aqc bun yie mbuo zieqv duqv gorngv naaic haaix nyungc biouv, haaix nyungc ndiangx. Yietc nyungc aqc se yie mbuo ganh ginv oix hnangv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv nyei waac gengh nuqv taux yie mbuo mbungh fim mbungh daux, bun yie mbuo nyei hnyouv m'zing nqoi daaih, bun yie mbuo haih mangc taux, njaaux taux yie mbuo mangc gaax yie mbuo gengh caux dongh mv nyungc nyei mienh nyei fai. Baulo ninh gorngv, mv deix i laanh mienh ninh mbuo zunh jaav leiz mienh, ninh zuiz ninh mbuo bun Saadaan mienv nyei hungh mingh. Yie wuov Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'1 zaang ninh hnangv nor gorngv. Yie mbuo dongh nyungc mienh yie mbuo corc caux ninh mbuo jiu doic jiu tong nyei fai, Zaangc Diex? Tov Ziouv bun yie mbuo ganh zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc, zaah mangc gaax yie mbuo nyei hnyouv, zaah mangc gaax yie mbuo doic, zaah mangc gaax yie mbuo caux nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo haih samx duqv cuotv, haih mangc duqv tong Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv zien leiz, yie mbuo hiuv duqv jaav. Yie mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien, yie mbuo hiuv duqv jaav. Yie mbuo zorqv mv hiuv duqv hieh juv naaic hnangv nor, yie mbuo hiuv duqv naaic haaix nyungc haih hoic yie mbuo. Zaangc Diex, gengh laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo mv gengh mv zuqc cai Zaangc Diex nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv njaaux yie mbuo muangx Ziouv nyei waac duqv mi'aqv. Yie mbuo zuqc obedient hnangv duqv mi'aqv, Zaangc Diex. Mv zuqc gorngv zuqc zoux haaix nyungc, Ziouv nyei waac gengh mengh gorx njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc, mbuo hoqc taux haaix nyungc oc? Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou. Ih hnoi mbuo hoqc taux zieqv hieh juv yiem ba'gi yungh nyei ndopv. Naaiv benx waac-meiv oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv waac-meiv oc, maaih eix leiz gorngv taux zoux nyei fai ziangh nyei mv doix zien maengc nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei, hieh juv yiem ba'gi yungh nyei ndopv naaic, gorngv nyei, zoux nyei, mv doix-diuc ziangh nyei. Naaiv hnangv nor nyei, mangc beih zaangc nor buatc longx nyei, beih zaangc nor buatc longx nyei, mv baac maaih guv guaix nyei hnyouv. Naaiv jiu doic caux nyungc mienh nor, zaih dangh nziouv zanc maaih heiv sic bun dauh mienh, maaih heiv sic bun taux jiu-baang mienh, weic zuqc ninh mbuo guoqv zuqc nyei. Naaiv hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc taux hnangv ndie-doqc nor nyei, jiu doic caux naaiv hnangv ndie-doqc nor. Ndie naaic mbuo buatc oc, ndie-doqc mbuo gorngv poison aqv. Ndie-doqc naaic poison oc. Poison naaic gorngv naaiv deix yietc ndongh ndie-doqc heuc meih hopv. Ga'naaiv hngongx nyei mienh mv baac mv hopv oc. Mv baac ninh mbuo zorqv ndie-doqc daaih dox i diemv ga'naaiv nyanc, dongh meih oix nyanc jiex nyei ga'naaiv oc. Mv hiuv duqv meih oix nyanc jiex haaix nyungc baac, dorh deix i die ndiepv jienv naaic i ziex diemv oc, mbuo daaih nyanc duqv kuv gorx, nyanc kuv liuz ziouc daic wuov zanc aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ndie-doqc naaic hnangv nor, jaav douc waac nyei mienh naaic yietc mou yietc setv hnangv naaic oc. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic gaam, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic zieqv leiz gorx, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic taaih mienh gorx, ninh mbuo nzuih naaic mv bung nzuih gorngv yietc nyungc caux wuov dauh mienh, mv bung nzuih nyungc gorngv caux wuov dauh mienh. Naaic hnangv nor nyei, caux meih gorngv nyungc, caux ganh dauh gorngv ganh nyungc. Ninh mbuo maengc naaic mv maaih consistency, mv maaih yietv mv maaih nyeic ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Nzuih caux dauh mienh gorngv nyungc, caux dauh gorngv nyungc, gorngv dongh mienh oix haiz nyei, mv zeiz gorngv gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Douc Tin-Hungh nyei waac mienh oc, ninh mbuo gorngv dongh Tin-Hungh oix mienh haiz nyei. Mv baac jaav douc waac mienh aah, ninh mbuo gorngv dongh mienh oix haiz nyei, mienh oix muangx nyei. Mbuo buatc ganh nyungc nyei oc. Naaic ganh nyungc nyei. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo hnamv oc, ninh mbuo gorngv deix waac ndongc naaiv gaam, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo hnamv oix hoic mienh, oix mietc mienh, oix daix mienh. Ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo hnangv haaix nor haih zieqv duqv hieh juv yiem ba'gi yungh nyei ndopv oc? Mangc ndopv nor mbuo mv hiuv duqv oc, weic zuqc hnangv ba'gi yungh nor. Mv baac mbuo zuqc mangc ninh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Matv^taai Sou 12 zaang 34 yiemc. Zaih dangh nziouv zanc hnangv ninh mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv haih doix-diuc mi'aqv. Zunh jaav leiz nyei mienh hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo gengh zuqc mangc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Mv zeiz gorngv kungx mangc ninh mbuo gorngv hnangv. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic gaam yaac zieqv leiz, gorngv daaih nor buatc meih naaic ninh mbuo gengh taaih gorngv meih mv fungc aqv. Meih yiem ninh mbuo nza'hmien nor, meih zungv zuqc ninh mbuo nduov weic zuqc ninh mbuo bouh meih faaux hlang gorngv mv fungc aqv. Mv baac zunh jaav leiz mienh oc, ninh mbuo nyei hnyouv ninh mv zeiz hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux nyei nzuih gorngv cuotv oc, zoux cuotv nyei sic bun cing oc, jaav douc waac mienh, ninh mbuo nzuih gorngv cuotv daaih zoux cuotv nyei sic doix-dekc doic. Naaic mv zeiz nyei, ninh mbuo maengc ziangh ganh nyungc oc, mv baac ninh mbuo nzuih gorngv ganh nyungc. Gorngv mbuox meih hnangv nor oc, mv baac ninh mbuo maengc ziangh ganh nyungc. Naaiv hnangv maaih dauh mienh gorngv nor, ninh gorngv mbuox meih zoux cing-nzengc, ninh ganh zoux zuiz. Ninh gorngv heuc meih zoux zingx, ninh ganh zoux mv ziepc zuoqv. Naaic hnangv nor, mbuox meih hnangv nor zoux nyei, mv baac ninh mbuo ganh mv zoux oc. Ging-Sou Yesu gorngv, ninh maaih ganh domh ndiangx-gaanx yiem ninh m'zing, mv baac ninh zanc-zanc oix tengx meih baan la'fapv oc. Naaic mv haih hnangv nor. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc, ih hnoi mbuo hoqc taux hnangv haaix nor haih samx duqv cuotv jaav douc waac mienh fai hieh juv. Zoux haaix nyungc Yesu heuc jaav douc waac mienh benx hieh juv? Corc mbuo buangh jiex hieh juv mienh mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Aav dangh mbuo mangc muonc. Da'nyeic nyungc mbuo hnangv haaix nor mbungh jaav douc waac mienh hieh juv? Mbuo haaix nor mbungh hieh juv oc? Liuz da'faam nyungc oc, yaac hnangv haaix nor mbungh oc, fai gorngv simv oc, hnangv nor mbungh fai simv nqoi nyungc jaav douc waac mienh, zoux orqv nyei mienh fai hieh juv nyei mienh. Zieqv duqv nongx haic aqv. Oc, mbungh jienv nongx haic aqv. Mv baac mv simv nqoi oc, meih piatv nzengc. Weic naaiv deix buo kang naaiv zuqc maaih yietc kang jiex kang jiex kang oc. Da'yietv kang mbuo hoqc taux oc, hnangv haaix nor haih zieqv duqv hieh juv yiem ba'gi yungh nyei ndopv, fai gorngv hnangv haaix nor haih zieqv duqv zunh jaav leiz nyei mienh. Ging-Sou mengh nyei gorngv mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor zieqv duqv dongh nyungc mienh. Yesu ninh ganh gorngv oc, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Oix zuqc mbungh oc. Se gorngv Yesu heuc mbuo mbungh naaic hnangv nor, Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc oc, beih zaangc oc hnangv ba'gi yungh nor, mv baac hnyouv ciouv hnangv hieh juv nyungc mienh naaiv oc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mbungh jienv. Tin-Hungh heuc mbuo mbungh naaic maaih hnyouv eix leiz oc, mangc longx, samx longx, zaah longx, zanc-zanc oix zuqc ging jienv hnyouv, hiuv hieh juv cingx haih zieqv duqv hieh juv. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei. Meih mv hiuv duqv hieh juv nor, buatc hieh juv mv baac mbuo buatc maaih deix janx ken jienv juv oc. Mbuo gorngv naaic hieh juv saah, buatc hnangv gorngv hieh juv, mv baac buatc ninh mbuo ken jienv nyei. Mbuo hiuv duqv hieh juv naaic yiem wuov lomc nor buatc nor kouv oc, saeng-kuv zungv haih ngaatc daic nyei. Mv baac mbuo buatc maaih deix mienh ken jienv juv, buatc hnangv gorngv hieh juv. Mbuo zieqv mv duqv nor, mbuo buatc hnangv haaix nor? Mbuo mv hiuv duqv zien oc, mbuo fai hiuv duqv jaav. Oix zuqc hiuv duqv hieh juv cingx zieqv duqv hieh juv. Zieqv duqv hieh juv oc, se mv aqc yaac aav. Zieqv duqv zunh jaav leiz mienh yaac mv aqc. Mbuo buatc hieh juv, mbuo oix zuqc simv oc. Hiuv duqv hieh juv mienh hnangv nor nyei. Buonv orv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih deix naaic zungv zeiz hieh juv domh hlo nyei, mv zeiz dongh ciouv oc. Hieh juv naaic maaih ziex setv ziex nzangh nyei. Hieh juv naaic maaih guanh nor, dongh haih yietc guanh nyei haih ngaatc meih nyungc. Nyungc nor buatc nor mv zeiz gorngv simv loh. Meih faaux ndiangx zungv ninh mbuo yiem ndiangx-gorn zuov meih aqv oc. Maaih nyungc hieh juv naaic ninh mbuo buatc meih nor, ninh mbuo gamh nziex meih, meih gamh nziex ninh mbuo nyei. Mv baac nyungc hieh juv nor, meih buatc ninh mbuo nor, haih zunc ngaatc meih aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv hieh juv, oix zuqc buatc hieh juv, oix zuqc simv hieh juv oc. Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh ninh gorngv oix zuqc ging jienv hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 13 yiemc oc, haaix dauh buatc hieh juv liuz mingh nitv fatv mingh piun oc. Juv nor yie ganh yie daaih mv piun aqv, weic zuqc piun juv nyei biei naaic zoux nyei sin sietv oc. Yie naaic yie maaih haaix jangx semi allergic to naaic juv nyei biei oc. Liuz nor hnangv nor naaic daaih maaih juv dorngx nor yie aqc deix bun yie nyei. Yie daaih mv piun oc. Mv baac maaih deix janx oc, ndaangc ninh mbuo nyanc hnaangx, yie buatc juv a'hneiv gorngv mingh piun piun liuz, mangc jienv ninh mbuo mv nzauh buoz mingh nyanc hnaangx mienh maaih nyei. Oc, zoux hnaangx nyanc nyei dorngx naaic mbuo buatc ziex nyungc maaih ziex dauh naaic hnangv nor. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, haaix dauh hiuv duqv hieh juv oc, buatc hieh juv gorngv yie oix mingh piun dangh, yie oix mingh caux dangh daaih hieh juv, yie oix mingh gueic jienv nyei cing-mborqc mangc hieh juv daaih nyei nza'hmien. Mv maaih haaix dauh oc. Naaiv nor mbuo buatc mengh nyei nyuoqc, haaix dauh buatc hieh juv nor, mv maaih haaix dauh mingh fatv, haaix dauh tiux biaux hnangv. Mv baac maaih camv nyei mienh oc, buatc zunh jaav leiz nyei mienh, buatc douc jaav leiz nyei mienh, Mv baac ninh mbuo mv daaih gorngv ninh hnangv hieh juv nor biaux. Ninh mbuo corc mingh fatv nyei, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, m'daaih hnangv mbuo mienh waac yie loc gorngv nor, weic zuqc Janx nyei waac gorngv norqc orqc, ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Dongh wuov setv mienh, dongh wuov nzangc mienh daaih caux nyungc mienh nor, ninh mbuo gorngv aac, mbuo mangc duqv mienh naaiv, mbuo mangc mbuo nyei doic orqc. Yie gorngv mbuo, mbuo maaih biaa dauh doic, caux yie gorngv kungx gorngv biaa dauh, weic zuqc yie nyei buoz-ndoqv maaih biaa norm hnangv orqc, haaix nyungc biaa duqv mi'aqv. Sorng mbuo maaih biaa dauh doic orqc, kuv doic yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo zoux zuiz ninh mbuo gorngv mbuo mv duqv zoux, dongh mbuo zoux zuqc ninh mbuo ceng mbuo, ninh mbuo mv mueic jieqv mbuo, ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo cau fiem taux mbuo, mbuo zoux dorngc ninh mbuo naaic, ninh mbuo naaic taux mbuo nyei buonv-deic maengc, meih nyei maengc hnangv nor, mv dauh hnoi meih doqc Ging-Sou fai, meih nitv fatv Tin-Hungh fai, meih caux nyei doic longx nyei fai, meih doic ceix meih fai caeqv meih, meih m'zing mangc nyei dorngc longx nyei sic nyei fai, meih hnyouv hnamv naaic longx nyei sic nyei fai. Dongh Tin-Hungh mienh mv buatc nyei ziangh hoc meih mangc nyei sic, meih zoux nyei sic longx nyei fai? Naaic benx meih zien doic, meih maaih nyungc biaa dauh doic yiem meih maengc orqc, meih benx butv zoih yiem doic, butv zoih doic. Mv baac mbuo yie sienx gorngv se gorngv mbuo zingx yiem mbuo hnyouv nor mbuo mv maaih nyungc mienh. Zoqc nyei mienh maaih nyungc zien doic. Maaih camv nyei maaih haih nziaauc doic nyei, mv baac mv maaih zien doic. Dongh naaiv yie gorngv taux naaiv. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim nyei orqc, norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Mbuo zuqc simv nqoi nyungc mienh. Hieh juv naaic ninh gorngv taux zunh jaav leiz mienh naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv orqc. Maaih naaiv zuqc bieqc hnyouv naaiv yietc kang naaic hnangv nor. Se gorngv mienh mv bieqc hnyouv Ging-Sou orqc, gorngv dorngc naaic mv zeiz zunh jaav leiz orqc. Weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv Ging-Sou, ninh mbuo zuqc zaah longx. Haaix dauh bieqc hnyouv deix zuqc gorngv longx mbuox ninh mbuo. Mv baac zunh jaav leiz doix, Yesu heuc ninh mbuo zoux hieh juv mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor orqc, mengh mengh deix deix. Mv baac ninh mbuo baac baac gorngv dongh mv zeiz nyei sic. Baac baac gorngv doix-dekc Tin-Hungh waac, baac baac gorngv dongh mv zeiz nyei sic. Da'hnangv nyungc zeiv orqc, yie hiuv yietc nyungc taux meih nyei maengc orqc. Sorng mienh gorngv daaih mv zeiz orqc. Mv baac yie baac baac gorngv orqc, daaih gengh gorngv daaih haaix jangx zeiz gorngv fungc aqv orqc. Weic zuqc yie gorngv daaih benx Janx nyei waac gorngv orqc, weic zuqc yie gorngv daaih naaic oix hoic meih nyei maengc. Ging-Sou ninh zungv gorngv mengh aqv, dongh nyungc mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Se gorngv mbuo caux dongh mv buatc tin-dorngh guoqv nyei mienh orqc, zoux doic, hieh juv naaic mbuo zungv haih huo nor orqc. Gengh maaih nyungc jienv nyei mbuo zuqc kauv taux mbuo ganh hnyouv mangc gaax, mbuo gengh buatc taux dongh Tin-Hungh njaaux nyei fai. Hiuv duqv zien orqc, cingx daaih hiuv duqv jaav. Yesu gorngv, ndiangx longx maiv ziangh, ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx mv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Matv^taai Sou 7 zaang 16 yiemc. Naaiv mbuo hiuv duqv nongx gorqv, nyei biauv naaic maaih nduqc zungh biouv-ndiangx hnangv orqc, daaih funx mv benx aqv, ziangh mv benx nyei biouv. Oix goix guangc, sienv duqv guangc, yietc seix mienh zuangx duqv diuh biouv daaih cuotv hnangv. Meih hiuv duqv nyei, nyei gaengh ndaangc diuh aqv. Haaix nyungc zuangx cuotv ndau-nqaai orqc, mienh zorqv ndau daaih nganx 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 liuz daaih zoux jienv biauv liuz orqc, wetv kuotv njiec daaih zuangx ga'naaiv nor orqc, wuom domh domh ga'ndiev ndiangx daic nzengc. Maaih mienh taux daaih gorngv ninh tengx yie zuangx, laaic duqv yie mv haih zuangx orqc, daaih tengx yie zuangx zungh, laaic duqv yie zuangx mv cuotv nor, daaih taux wetv daaih gorngv mv siau, dorh jienv biouv nzuonx. Naaic gengh hnangv nor maaih nyei orqc, weic zuqc maaih mienh zoux zorng-zengx hnangv nor, weic zuqc nyei biauv gengh zuangx duqv haaix nyungc biouv, hauv zungv daic daic nzengc orqc, zoux gorngv zuangx duqv goiv hieh ndiangx cuotv daaih hnangv. Yie gorngv nyei leiz naaic, yie mangc duqv hiuv nyei orqc, haaix nyungc ndiangx, haaix nyungc mv zeiz ndiangx naaic, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Ndiangx longx, ndiangx longx nyei ndiangx naaic ziangh longx nyei biouv. Maaih dauh mienh gorngv nyei biauv naaic maaih diuh ndiangx yaauc gorx, mv zungh biouv, mv diuh ndiangx naaiv gengh nzueic gorx nziemh maeng nyei. Naaic mv jienv orqc, jienv naaic ih hnyangx cuotv biouv nyei fai orqc? Mv cuotv biouv naaic mv benx nyei ndiangx orqc. Maaih deix mienh gorngv mv diuh zungh ndiangx, yie mingh taux maaih buonc mienh biauv orqc, buatc ndiangx orqc, buatc maaih zungv haih king king haih daic nyei. Cuotv biouv daaih ga'sie joih joih yiem daaih zungv oix zuqc nongc ga'naaiv caengx haih ndortv nyei orqc. Ninh mbuo gorngv naaic diuh ndiangx naaic mv benx. Ninh gorngv, mv zeiz oc, diuh ndiangx naaic longx nyei ndiangx. Ndiangx mangc mv nzueic mv benx, mv baac cuotv biouv ndongc naaiv naaic benx longx nyei ndiangx. Yesu ganh gorngv orqc, Ging-Sou mengh nyei, hnangv ndiangx mbuo hiuv duqv longx nyei ndiangx maaih biouv orqc, weic biouv. Mienh yaac hiuv duqv nyei orqc, mangc gaax mienh, mienh naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei sic weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Maiv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv waac guai, maiv zeiz gorngv ninh mbuo benx haic maaih nyaanh haic, maiv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv waac gaam haic maaih mengh haic. Ninh mbuo maaih, mv daan gorngv mbuo naaic gaax ninh mbuo, ninh mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv nyei fai? Naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mv zeiz gorngv deix mienh gorngv waac guai, gorngv waac gaam, gorngv waac taaih gorx mbuo, gorngv waac zieqv leiz gorx. Mbuo haaix dauh horpc zuqc gorngv longx nyei sic nyei lorqc. Mv baac mbuo mangc gaax ninh mbuo ziangh Singx Lingh ziangh nyei biouv nyei fai? Zieqv duqv weic zuqc ninh mbuo biouv, mbuo zieqv duqv ninh mbuo naaic weic zuqc ninh mbuo biouv. Ninh mbuo ziangh nyei biouv naaic doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc? Ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux sic naaic doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc nyei? Mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux jaav fai zien naaiv dongh naaic aqv. Njaaux naaic maaih camv nyei haih njaaux nyei. Mv baac mbuo mangc gaax ninh mbuo njaaux liuz ninh mbuo ziangh doix-diuc nyei fai? Naaiv jienv nyei, mbuo mangc taux mv dungx gorngv muangx taux hnangv orqc. Mbuo muangx taux mv dauh mienh zunh, mbuo mangc gaax ninh ziangh nyei maengc. Se gorngv yie mbuox mbuo zoux zingx orqc, mbuo zuqc zaah taux mangc gaax nyei maengc yie zoux zingx nyei fai? Naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv, o, ninh gorngv heuc mbuo zoux zingx nyei mienh, mv baac yie mv hiuv duqv haiz gorngv ninh bieqc jienv lomc mingh. Mv zeiz orqc. Mbuo naaic gaax hnangv nor, meih naaic gaax m'dauh mienh caux meih buonv jiex mbopv nyei niaa. Ninh caux meih buonv jiex nyei. Maiv youx, meih caux mingh jiex aqv, faam youz mingh jiex aqv. M'dauh lorqc naaic faaux jiex lomc mingh, ninh mbopv nyei fai? Ninh gorngv ninh zingx nor aqv. Gaeqv zaangh nyei, mbuo mingh jiex oc, zinh ndaangc gaeqv zaangh, m'dauh mienh caux dauh mienh, ninh mingh gaeqv jiex zaangh, janx gorngv heuc zaangh yiem jienv gu'nguaaic, heuc meih mv duqv goix, ninh goix nyei fai? Mbuo zuqc hnangv nor zaah mangc gaax ninh zingx zingx oc. Mangc gaax ninh caux mbuo zoux sic naaic, mangc gaax ninh pienx jiex mbuo nyei haaix nyungc nyaanh nyei fai, haaix nyungc zinh nyei fai. Naaic mbuo zuqc mangc taux naaic, mv zeiz gorngv, o, dauh mienh gorngv heuc mbuo zoux zingx, mbuo mv mangc gaax ninh maengc, mbuo zuqc mangc nyei. Yie zuqc hnangv nor bun mbuo mangc taux meih benx nqaengc nyei oc. Hnangv nor mangc gaax mv daan gorngv mienh oc, janx ni caux janx ni oc, yie ndau huox yie ndau ni oc, mangc gaax ninh hnangv nor ziangh. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc, mangc biouv oc, mbuo ziouc hiuv duqv ndiangx. Ninh mbuo gorngv caux ninh mbuo zoux naaic doix-diuc nyei fai mv doix-diuc naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc naaic mbuo yaac mangc duqv hiuv nyei. Ninh mbuo mbuoqc Ging-Sou fai mv mbuoqc mbuo mangc duqv hiuv nyei. Ninh mbuo guei Tin-Hungh fai ninh mbuo guei baamh gen mbuo yaac mangc duqv hiuv nyei. Oix zuqc mangc gauh ndo deix naaiv yaac duqv nyei oc. Mbuo zieqv duqv nyei. Ih zanc oc, maaih zunh jaav leiz mienh oc, haih bingx nyei mv baac maaih hnoi, maaih deix naaic ninh mbuo zunh jaav leiz mienh haih bingx gorngv fungc aqv. Mv baac maaih hnoi Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ninh zorqv bingx jienv yiem hmuangx gu'nyuoz nyei sic cuotv daaih yiem njang. Mienh yiem hnyouv hnamv nyei sic ninh yaac oix bun cuotv daaih. Taux wuov zanc Tin-Hungh, ninh gorngv buatc gorqv-mienh puix duqv ceng, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'hmz yiemc. Taux Yesu daaih nyei hnoi oc, mbuo bingx jienv zoux nyei, Tin-Hungh gorngv mengh daaih. Mbuo zoux nyei mienh mv buatc taux ceng, Tin-Hungh yaac oix ceng mbuo. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei naaic, yiem Tin-Hungh zingh ndiev naaic ninh mv buatc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ziangh zanc-zanc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, living in His presence. Maaih eix leiz gorngv meih nyungc-nyungc meih zoux naaic oc, meih yiem Tin-Hungh nza'hmien, meih zoux ei jienv Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh mienh buatc mv jienv oc, Tin-Hungh zanc-zanc buatc jienv meih nyei. Weic zuqc Ndaawitv Hungh diex ninh gorngv, yie oix mingh haaix ndau haih biaux duqv ndutv meih? Yie mingh go jiex nyei dorngx, hlang jiex nyei dorngx meih yiem wuov, yie mingh ndo jiex nyei dorngx meih yiem wuov, mv gunv yie mingh jangv jiex nyei dorngx meih yiem wuov, yie mv haih biaux ndutv meih. Weic naaiv mbuo zoux nyungc-nyungc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih ziangh taux mv kang nyei maengc. Mbuo haih benx deix domh mienh nyei maengc oc. Mv zuqc mienh zanc-zanc dorh hnaangx daaih uix mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh buatc. Liuz mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv nor mbuo gengh benx kuv jiu-baang mienh. Weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc naaic zanc-zanc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei sic. Hnangv nor mbuo ndaam-dorng yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Oix zuqc hiuv duqv Yesu oc, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv, hiuv duqv Ziouv nyei waac. Se daaih mv gunv gorngv maaih haaix nyungc jaav leiz baac da'faam nyungc oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv nyei waac weic hiuv, weic hnamv, weic ei mbuo nyei jiu-baang mouz deic oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, maiv gunv zunh jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo ndongc haaix pienx Ging-Sou, ndongc haaix pien Ging-Sou, ndongc haaix niouv Ging-Sou, ndongc haaix tipv Ging-Sou fai zorqv cuotv Ging-Sou fai oc, weic mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv duqv jaav douc waac nyei mienh. Mv gunv gorngv zunh jaav leiz mienh oc, bun mienv longc ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv yaac zunh jaav leiz mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh zoux oc. Ging-Sou gorngv zunh jaav leiz mienh naaic bun mienv longc ninh mbuo zoux bou. Muangx naaiv Ging-Sou oc, ninh gorngv, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 14 taux 15 oc. Mienv nyei bou oc, mienv longc mienh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv mv zeiz gorngv haih hnangv jienv Tin-Hungh nyei bou zoux mbuoqc horngh sic. Naaiv mv zeiz gorngv gengh mbuoqc horngh nyei sic. Mienv yaac haih hnangv nor zoux nyei. Mv baac taux setv mueiz oc, ei ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo ziouc duqv ndaam-dorng. Mbuo zuangx nyei, mbuo siou nyei. Ei Ging-Sou oc, Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux mienv nyei bou haih goiv zoux nduov hnangv zoux longx nyei mienh. Mv baac mbuo zaah, mbuo samx, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac haih hiuv duqv nzengc. Yie gengh mbuoqc horngh gorngv mingh taux ตลาด wuov ndau huox oc. Mingh taux huox naaic meih longc 20 ndorn nyaanh nyaanh sotv oc. Meih longc nyaanh zeiv 20 ndorn naaic janx zoux duqv doqc gorngv bun meih. Mangc mangc ziux ziux gu'nguaaic sortv sortv zeiv zorqv batv daaih ziouc zoux zorqv mingh ziux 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 oc. Weic zuqc deix mienh naaic mbuo zuqc jangx jienv naaic ninh mbuo mv hoqc nyei mienh. Ninh mbuo zuqc zoux sou, zoux gong yiem naaic oc, yiem naaic yietc ndorn nyei fai yietc norm yietc ndorn nyaanh nyei huox naaic ninh mbuo mv duqv hoqc taux nyaanh nyei jauv oc. Ninh mbuo zuqc zoux deix sic weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien fai jaav. Mv baac yiem ndau oc, saauv nyaanh biauv nyei mienh oc, ninh mbuo duqv hoqc longx nyei. Nyaanh nanv ninh mbuo mangc hiuv duqv nyei, yietv mangc hnangv ninh mbuo hiuv duqv mi'aqv, ninh mbuo mv zoux duqv doqc. Meih dorh 1000 nyaanh mingh dapv wuov nyaanh biauv, ninh mbuo yaac mv zoux duqv doqc, ninh mbuo daaih mborqv jienv zeiv bun jienv meih mingh mi'aqv. Ninh mbuo dorh duqv nyaanh dapv jienv laetc saauv dangh duqv mi'aqv, mv zeiz zoux duqv doqc gorx. Ih zanc se gorngv meih weic zuqc maaih jaav nyei nyaanh camv gorx cuotv daaih oc, yiem mbuo deic-bung, meih mingh dapv youh cie fai ni, meih mingh huox fai ni oc, dorh zeiv mingh maaiz oc, janx zoux duqv doqc gorx, nyanc hnaangx janx zoux duqv doqc gorx meih, dorh meih ziux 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 mangc haaix jaax jaax nyaanh nor. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv oc, liuz mbuo se daaih mv hnamv muonc, weic naaic ninh mbuo mv hiuv daaih ninh mbuo se daaih zuqc hnangv nor. Meih mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien nor oc, haaix nyungc jaav yaac nduov duqv zuqc nzengc mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv zien waac, Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Ziouv nor, mv gunv mienh niouv, mienh pienx, mienh pien, mienh tipv, mienh zorqv cuotv Ziouv nyei waac Ging-Sou, meih mbuo hiuv duqv cing, hiuv duqv mengh nyei Ziouv nyei waac. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mienv nyei hungh naaic ninh haih zoux ziex nyungc nyei, haih longc mienh zoux ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv naaic, mbuo haih hingh jiex deix sic. Naaiv naaic jienv nyei mbuo mangc taux oix zuqc zanc-zanc oc, zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc mienv nyei hungh naaic zanc-zanc buonv forng daaih mbuo nyei maengc oc, dorh ziex nyungc forng daaih, corc mbuo mv zuqv jienv oc, haih buonv zuqc mbuo. Da'feix nyungc oc, mbuo zuqc samx mangc nyungc-nyungc tong Ging-Sou bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Ninh gorngv bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc, ndaangc Yesu nzuonx tin-dorngh oc. Ninh gorngv oc, ninh oix paaiv Singx Lingh njiec daaih. Singx Lingh oix zoux zorng-zengx oc, bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien, hiuv duqv zien leiz. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo oc, mbuo mbuoqc Singx Lingh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, dorh jienv mbuo oc. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Ging-Sou nor, Singx Lingh oix bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo haih haaix zanc oc, maaih haaix nyungc oc mbuo mv horpc nor, Ging-Sou gorngv. Hnangv dauh jien-gorx nor, ninh gorngv ninh niouv jienv cie nzuonx oc, ninh nyei auv haiz mv benx yiem bieqc aax, ninh mbuo i hmuangv. Ninh auv oc, se gorngv mv bun Singx Lingh gunv nyei auv, ninh gorngv, Aav, naaiv mv zeiz meih sic. Mv zeiz meih sic, meih fu'jueiv gorn mingh gorngv naaic cingx nyuoz aac. Mv zeiz meih sic naaic, meih mv dungx mingh nyauv taux meih. Mv dungx gorngv duqv mi'aqv. Mv baac ninh auv oc, caux jienv ninh i dauh maaih Singx Lingh gunv nyei mienh, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac mienh, ninh mbuo i hmuangv gorngv, Naaiv gengh mv zeiz sic, mv zeiz jauv, haiz hnyouv mv benx yiem gorx, mbuo oix zuqc zaah, oix zuqc mbuox mienh, oix zuqc gorngv mengh, oix zuqc zaah tong mingh. Naaiv hnangv nor nyei, haaix zanc ninh gorngv, naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei maengc, haaix zanc mbuo bun Singx Lingh gunv jienv naaic, mbuo mingh taux norm dorngx oc, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv mv benx yiem, mbuo hiuv duqv maaih nyungc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Haiz mv deix mienh mbuo mv horpc caux, mbuo haiz Singx Lingh jienv oc, mbuo caux jienv deix mienh, nzauh jienv mienh hiuv duqv mbuo oc, mbuo haiz mv benx yiem, mbuo hiuv duqv naaic Singx Lingh gorngv jienv mbuox mbuo. Mbuo bieqc haaix norm dorngx oc, mbuo haiz mv benx yiem, mbuo hiuv duqv mi'aqv, Singx Lingh gorngv mbuox mbuo. Naaiv naaic oix zuqc caux doic dongh ceix mbuo nyei doic oc, mv zeiz caeqv mbuo. Hnangv yie gorngv taux nor, caux doic dongh yuoqc mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh naaic ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, ninh bun mbuo hiuv duqv zien nyei. Haaix zanc mbuo nzunc baav naaic mbuo Singx Lingh gorngv zien gorngv mbuox mbuo oc, mv baac mbuo maaih doic mv benx nor, doic yuoqc mbuo, Mv zeiz hnangv nor saah, mv zuqc hnangv nor saah. Liuz mbuo za'naaic baeng mbuo mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz oix hoic mbuo nyei doic, mv baac mbuo faix fim nyei jaav douc waac nyei mienh, dongh baac baac zoux jaav douc waac mienh, dongh pienx Tin-Hungh nyei waac, pien Ging-Sou nyei waac, dongh hoic mbuo nyei mienh. Naaiv yie daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc faix fim deix mienh oc. Se gorngv maaih dauh mienh oc, ninh zungv mv hiuv duqv zien nyei mienh oc, haih hnangv nor gorngv taux mbuo nyei jiu-baang. Gorngv taux mbuo jiu-baang mienh hnangv nor zoux nyei nor, mbuo hnamv daaih mbuo caux ninh mbuo zoux doic nyei fai? Mbuo daaih naaiv zoux jiu-baang, mbuo benx ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh mienh, benx ziepc zuoqv jiu-baang nyei mienh, mbuo haih caux ninh mbuo zoux doic, haih jiu doic nyei fai? Mbuo hnamv daaih, yiem mbuo hnyouv mbuo hnamv taux oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo hnamv taux mbuo zuqc mbungh jienv zunh jaav leiz nyei mienh. Mv daaih jangx mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc mbungh jienv zieqv duqv oc, mbuo zuqc zieqv duqv hieh juv. Ging-Sou ninh gorngv njiec mbuo, mbuo gorngv oix mbuo mbungh jienv hnangv, mbuo zuqc mbungh jienv, mbuo yaac zuqc zieqv duqv. Ninh gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc naaic, mbuo mv daaih gorngv zuqc mbungh jienv hnangv Yesu heuc mbuo mbungh hnangv oc. Mv baac zunh jaav leiz mienh oc, hnangv E^se^ken Sou 13 zaang gorngv nor, ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv douc waac. Ninh mbuo gorngv Ziouv gorngv, mv baac Ziouv mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh mbuo gorngv Ziouv paaiv, mv baac Ziouv mv zeiz hnangv nor paaiv. Zuqc dorh Ging-Sou waac daaih zoux cih zunh ndorqc oc. Ninh mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv lorqc. Ninh mbuo gorngv camv nyei Ging-Sou waac, gorngv deix dox jienv poison, dox jienv wuov ndie-doqc an jienv wuov lai-hnaangx bun mbuo nyanc oc. Zunh jaav leiz mienh, ninh gorngv mv maaih haaix dauh zunh jaav nzengc yietc zungv oc. Hnangv naaic mv maaih haaix dauh muangx. Hngongx nyei mienh zungv muangx naaic oc. Mv baac camv nyei mienh naaic ninh mbuo nzang deix nyei, ninh mbuo muangx camv nyei jaav nyei oc. Mv baac liuz maaih camv nyei yaac zien nyei, liuz dorh jaav deix hnangv doqc nyei ndie nor dapv jienv zorpc jienv bun ninh mbuo nyanc, nyanc laengc ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv gorngv oc, ninh mbuo zunh nyei mv zeiz Ziouv paaiv ninh mbuo nyei waac zoux oc. Yiem Cross Point jiu-baang nor, yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo oc, mv gunv mbuo haiz haaix laanh mienh zunh fai gorngv mbuo haiz haaix nyungc mienh gorngv, mbuo zuqc benx Be^le^o jiu-baang, Berean oc, mbuo zuqc hnangv Berean nor. Mbuo zuqc jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, mangc gaax zunh nyei waac naaic doix fai mv doix Ging-Sou. Yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 11 yiemc. Naaiv Baulo zunh oc. Baulo taux norm laangz mingh zunh doz. Baulo gorngv norm laangz nyei mienh naaic gauh longx nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv gorngv muangx doz. Ninh mbuo muangx liuz doz, ninh mbuo zaah gaax yie zunh nyei naaic zuqc mv zuqc, mangc gaax doix mv doix Ging-Sou. Mv zeiz gorngv mbuo zueiz liuz naaiv mbuo nzuonx mingh oc. Mbuo nzuonx mingh nyei naaiv jiu-baang mienh naaiv mbuo nzuonx mingh, corc mbuo mv haih doqc wuov deix oc. Mbuo nzuonx mingh mbuo horpc zuqc bungx muangx nzunc. Muangx gaax ninh gorngv nyei waac naaiv gengh Ging-Sou nyei waac hnangv nor nyei fai? Da'nyeic nyungc oc, mbuo muangx oc, mv haih doqc wuov deix oc, mbuo nzuonx mingh aengx doqc nzunc, dongh ninh fiev cuotv nyei zeiv naaic mbuo mangc gaax hnangv nor. Mbuo fiev cuotv naaic mbuo mangc gaax hnangv nor. Douc doz naaic se longc Tin-Hungh nyei waac oc benx hnaangx uix oc. Naaiv beiv taux naaic, douc doz nyei mienh, zunh doz mienh naaic dorh Tin-Hungh nyei waac hnangv hnaangx nor uix mbuo. Mv baac maaih deix mienh naaic dorh zien hnaangx Tin-Hungh nyei waac daaih uix mbuo. Maaih deix mienh naaic dorh zien hnaangx zorpc jienv deix ndie-doqc daaih uix mbuo, liuz uix doz daic oc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, weic naaiv mbuo cingx zuqc faix fim nyei mbungh jaav leiz mienh, weic zuqc jaav leiz mienh naaic ninh mbuo nyei poison naaic mv dien i ziex ndiepv hnangv oc, zunh dapv bieqc mbuo nyei nyanc nyei nor, mbuo doqc daic aqv oc. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv mienh zunh oc, mbuo buatc zunh nzengc jaav nyei nor, yie gorngv mbuox mbuo mv maaih dauh sienx. Mv baac weic zuqc mienh dorh mv deix ndie-doqc daaih an jienv bieqc taux gu'nyuoz mingh, caux mbuo buatc gorngv waac longx gorx, zoux ziex nyungc buatc waac gaam gorx, ninh mbuo gorngv ziex nyungc buatc haaix jangx longx nyei oc, liuz cuotv daaih ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc mv buatc doix-diuc yaac Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zoux sic mv doix-diuc, mv baac mv benx hnyouv lorqc. Naaic mbuo yiem cien-ceqv, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo muoz-doic, maaih deix mienh corc zueiz jienv naaiv corc hnangv nor hnamv nyei. Weic naaiv yie daaih gorngv taux naaiv hoz dauh oc, weic zuqc maaih deix ninh mbuo buatc taux naaiv ninh mbuo gorngv naaic mbuo ganh muoz-doic, mbuo cien-ceqv doic, mbuo haih nziaauc doic, maaih deix corc caux nyungc mienh hiuv duqv mengh baeqc nyei. Naaiv yie gorngv taux jiu doic caux jiu tong naaic mv fih hnangv oc, mbuo hiuv duqv nyei haah? Jiu tong naaic mbuo zuqc lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx nyei. Zorqv mbuo mv lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mienh hnangv naaiv hiuv duqv kuv fienx oc. Mbuo zuqc maiv nyungc jiu tong nyei. Mv baac jiu doic naaic mbuo caux jienv ninh mbuo juangc norm ngongh cie ndaam aqv. Janx nyei waac gorngv oc, jiu doic naaic hnangv nor, ngongh cie zuqc longc i dauh mienh juangc jienv oc, hnangv nor mingh wuov diuh jauv zoux wuov nyungc sic dongh wuov nyungc mienh. Yie gorngv naaic hnangv nor oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux jiu tong caux jiu doic naaiv fih hnangv. Maaih deix mienh gorngv daaih hnangv nor naaic, mbuo hnangv naaic mbuox mienh taux Yesu nyei jauv oc, mbuo mv duqv caux ninh mbuo jiu tong. Jiu tong mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv duqv nyei oc. Mv baac jiu doic caux jienv ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv zeiz Tin-Hungh njaaux nyei waac. Heuc mbuo zuqc simv nqoi dongh nyungc mienh. Mv zeiz nor mbuo duqv ninh mbuo, naaiv yie gorngv taux njaaux jaav leiz mienh oc, mbuo duqv ninh mbuo nyei njaaux jaav nyei jauv bieqc daaih doqc taux mbuo nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux oc, mbuo mangc gaax mbuo caux nyei doic naaic haaix nyungc. Weic naaiv mv daan gorngv yie pou-tong doic hnangv, mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo caux dorngc doic nor, mbuo zoux nyei naaic piatv nzengc ziex nyungc. Yie naaiv mv daan gorngv zoux pou-tong doic hnangv, even Facebook doic oc. Mbuo hiuv nyei, zorqv mienh mangc taux mbuo nyei doic dongh deix doic mv zipv oc, weic zuqc deix doic meih caux nyei doic naaic waaic doic, buatc ninh mbuo zoux sic mv yaauc fai ni, ninh mbuo zoux nyei sic naaic fangx mv nzueic fai ni, mienh za'naaic mv zipv mbuo mi'aqv. Weic naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv mbuo oc mangc taux naaic, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang oc, 11 yiemc mingh taux 11 yiemc mingh taux 11 yiemc, 18 yiemc taux 20 yiemc oc, mbuox mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv zien caux jaav nyei douc waac mienh. Ninh douc doix Ziouv nyei waac fai mv doix oc, cuotv daaih doix fai mv doix oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 18 zaang 21 mingh taux 22 ninh hnangv nor gorngv oc, nziex meih mbuo yiem hnyouv hnamv, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hnamv oc, hnangv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, njaaux liuz ninh mbuo, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv, yie mbuo hnangv haaix nor haih zieqv duqv mienh douc nyei waac se maiv zeiz Ziouv gorngv nyei waac? Se gorngv douc nyei waac, mienh dengv Ziouv nyei mbuox douc waac cuotv daaih nyei sic maiv doix ninh douc nyei waac, wuov deix waac maiv zeiz Ziouv gorngv nyei waac. Wuov dauh douc waac mienh se hnangv, ninh gorngv hnangv daaih gorngv nor, maiv dungx gamh nziex ninh. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mienh gorngv mbuo buatc oc, yiem Ne^he^maa yaac maaih dauh mienh oc, douc waac mienh zuqc mienh cingv daaih douc jaav waac. Ninh gorngv Ziouv heuc yie hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai da'yietv, liemh mangc gaax ninh mbuo ziangh hnangv nor nyei fai da'nyeic. Naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv liemh zuqc gorngv hnangv nor gorngv oc. M'dauh mienh aac, zunh doz yaauc go, haih gorngv duqv yaauc go. Naaic mv jienv oc, mbuo mangc gaax ninh maaih deix mienh nzuih mbiaangc gorngv haih gorngv duqv longx go, haih zieqv leiz go, gorngv waac daaih gaam, gorngv waac daaih yungz mienh, gorngv waac daaih mbuo taux daaih naaic, mbuo taux naaiv daaih mbuo haiz gorngv kungx longx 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 nyei sic. Mv baac mbuo mangc gaax ninh ziangh ninh nyei maengc hnangv nor fai, mangc gaax ninh hnyouv gengh hnangv nor, oix mbuo Tin-Hungh nyei waac gengh hnangv nor gorngv nyei fai. So mbuo mangc Yesu njaaux camv gorqv, Yesu njaaux taux deic nyuoqc jauv gauh camv jiex ninh njaaux deic nyungc. Mbuo hiuv duqv nyei, heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih oc, mv zeiz ndortv deic nyuoqc. Mv baac ih jaax hnoi mienh mv oix muangx taux naaic, heuc goiv hnyouv nzuonx daaih, guangc zuiz goiv hnyouv nzuonx daaih oc, mv zeiz ndortv deic nyuoqc. Haiz zoqc gorngv mienh gorngv taux naaic oc. Mv baac mienh gorngv, Ov, naaic ninh gorngv daaih kuh muangx gorngv niaa. Bide ninh heuc oc, zunh jaav leiz mienh, ninh gorngv heuc mbuo mbungh zunh jaav leiz mienh. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc ninh gorngv, Zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc ninh mbuo, maiv nyiemc ninh mbuo wuov dauh oc, maiv nyiemc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor ninh gorngv ninh mbuo bingx jienv dorh jaav leiz daaih njaaux oc, bun mienh oc zuqc mietc oc, mv deix jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Mv deix mienh mbuo jangx duqv zinh ndaangc maaih oc, zinh ndaangc maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, Yie mbuo dengv, wuov, Baulo nyei Yesu nyei mbuox tengx mbuo zunc mienv nor, mbuo jangx deix haac. Maaih mienh hnangv nor oc. Ih zanc yaac daaih maaih nyungc mienh oc. Naaiv zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung yaac maaih zunh jaav leiz mienh. Yiem Bide ziangh hoc yaac maaih zunh jaav leiz mienh. Mv deix zunh jaav leiz mienh naaic, ninh mbuo zunh jaav leiz fin-saeng naaic, yiem mbuo nyei mbu'ndongx naaic, ninh mbuo ganh zungv oc, ninh mbuo zungv sienx dongh ninh mbuo Yesu nyei aqv. Ninh mbuo ganh zungv ei Yesu aqv. Mv baac ninh mbuo haih zunh Yesu mbuox mienh. M'daaih hnangv wuov deix siemc muoz-dorn nor, yie mbuo dengv Baulo zunh daaih Yesu zunc mienv cuotv, mienv daaux nqaang daaih zunc ninh mbuo oc, hoic ninh mbuo biaux cuotv, mbuo buatc nyei oc. Naaic hnangv nor aqv, mbuo buatc taux. Mv baac maaih, ninh gorngv, mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo oc. Da'nyeic yiemc gorngv, mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic. Zunh jaav leiz naaic, mbuo mangc ninh mbuo maengc nor, ninh mbuo zoux ziex nyungc nyaiv haic nyei sic. Nyaiv haic nyei sic oc. Liemh mv sienx Tin-Hungh mienh zungv funx benx nyaiv nyei sic. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux zunh jaav leiz mienh hnangv nor. Ninh mbuo zoux sic naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh funx nyaiv hnangv. Liemh mv sienx Tin-Hungh mienh zungv funx ninh mbuo zoux naaic benx nyaiv nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei oc. Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic, laaix ninh mbuo zoux nyei sic mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv sienx Tin-Hungh mienh nyaiv gorngv ninh mbuo zoux sic, yaac aengx gorngv doqc sienx Tin-Hungh mienh nyei jauv. Mbuo buatc taux da'faam yiemc gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz nduov meih mbuo nyei nyaanh. Mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh, ninh gorngv dingc ninh mbuo zuiz wuov dauh oc, liuc leiz ziangx lauh aqv, oix mietc ninh mbuo, oix mietc ninh mbuo wuov dauh mv njormh. Tin-Hungh yietc liuz mv njormh. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc, buo yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux mengh gorqv yie bun mbuo mangc. Ih gitv oc, mbuo nyei jiu-baang, ih gitv mbuo nyei lungh ndiev oc, buatc mv zeiz fai? Zeiz gorqv. Zunh jaav leiz mienh, ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic oc, ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh mienh zungv daaih daanh ninh mbuo. Mv daan hnangv, ninh mbuo mauv zinh mauv nyaanh. Mbuo nyei jiu-baang naaiv sung gorqv. Mbuo nyei jiu-baang naaiv, mbuo zoux nyei sic, mbuo fongc horc naaic sung gorqv. 17 hnyangx jiex daaih naaic, mbuo duqv zinh nyaanh daaih naaic, mbuo fongc horc bieqc Janx mi'aqv. Mv maaih haaix dauh mienh yiem naaiv muoqv zuqc taux nyaanh yietc dangh. Mv maaih yietc dauh mienh haih gorngv yiem mbuo jiu-baang naaic gorngv, mv dauh mienh siou jienv nyaanh, ninh oix longc nyaanh daaih, mv maaih haaix dauh nzang nyei mienh yiem mbuo jiu-baang hnangv nor gorngv. Mv baac maaih jaav douc waaic mienh, maaih gorngv waac-huv nyei mienh, maaih mienh waaic mienh haih hnangv nor gorngv daaih ki mbuo nyei jiu-baang. Haih gorngv ki dongh mv maaih yietc aax nyei sic zungv haih ki daaih. Maaih deix mbuo ganh jiu-baang nyei m'normh mbuo zungv haiz jienv. Maaih deix mbuo haiz mbuo doix-dekc, maaih deix haiz mbuo zungv maiv gamh nziex maiv doix-dekc. Mv baac mbuo nyei jiu-baang mbuo zoux nyei sic naaiv ndongc naaiv zingx. Meih mbuo naaic gaax dongh mbuo hiuv duqv yie nyei oc, 17 hnyangx mbuo hiuv duqv fai hiuv duqv gauh lauh? Yie nyei maengc naaic, yie maaih yietc nzunc yiem nyei maengc naaic, yie pienx mbuo nyei nyaanh. Fai maaih yietc nzunc yie nyei maengc naaic, yie zoux haaix nyungc weic nduov mbuo nyaanh? Mbuo hnamv gaax maaih nyei fai? Sorng maaih nor mbuo gunv gorngv mbuox haaix dauh duqv nzengc. Weic zuqc sorng maaih nor zien hnangv nor. Mv baac yie sienx gorngv mbuo aqc duqv lorz duqv nyei. Weic zuqc nyei maengc naaiv yie hnamv jienv gorngv yie oix zoux yiem Tin-Hungh nza'hmien, yie mv zeiz hnangv nor. Haaix nyungc baac nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, mbuo fongc horc bun Janx, mbuo fongc horc nyei Janx, corc mbuo oix siou daaih zoux haaix nyungc naaic, zingx gorx mengh baeqc nyei fiev jienv mbuox zoux haaix nyungc, njiec nzengc sou daaih, mbuo mangc 17 hnyangx nzuonx mingh mangc, mv baac zoux haaix nyungc, duqv haaix nyungc, longc haaix nyungc naaic, maaih nzengc nyei mouh setv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv oc, maaih zunh jaav leiz mienh ninh mbuo nyei mauv naaic oix longc nyaanh nyei jauv. Ninh yie mv oix benx hnangv nor. Yie yaac benx oc, mbuo douc waac mienh. Janx naaic nqa'haav nor cingv oc, yie gorngv mbuo buatc hnangv nor cingv baac, yie nyei m'sieqv dorn zoux gong nyei. Weic zuqc ninh zoux gong daaih, yie ndie-sai jauv yie bangc ninh oc, medical insurance bangc ninh, zinh nyaanh japv camv bangc ninh nyei, weic zuqc ninh zoux nyei bun yie haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Nor yie mv jienv ndongc haaix. Se gorngv mbuo hiuv duqv nyei, yie naaiv zoux gong naaiv, mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc gong nyei naaiv baac, mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo zoux nyei gong mienh, mbuo mouz laanh mienh duqv gauh camv zoux zunh doz mienh nyei naaiv. Yiem naaiv oc, tengx goux jiu-baang, fioux jiu-baang mienh yaac duqv gauh camv zoux zunh doz mienh. Dauh dauh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv deix zunh doz mienh naaiv mbuo buatc mbuo zoux naaic mv maaih dauh oc. Duqv naaic, corc mbuo hiuv duqv naaic. Naaiv yie gorngv deix bun cing mbuo mangc, liemh mbuo mv haih gorngv taux gorngv naaic ninh mbuo zoux weic nyaanh nyei jauv. Bun mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo zoux nyei sic, mauv nyei nyaanh, nduov nyei mienh hnangv yie gorngv, mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh zinh ndaangc 17 hnyangx mbuo nyei mv guanh mienh haih maaih cong-mengh daaih hnangv nor zoux oc. Mbuo zungv zoux duqv ndongc naaiv zingx, corc maaih mienh waaic mienh, maaih zunh jaav leiz mienh, maaih orqv nyei mienh daaih hnangv nor ki taux mbuo nyei jiu-baang, haih gorngv taux mbuo nyei jiu-baang. Hnangv nor nor mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh, dongh nyungc mienh, mbuo hiuv duqv nyungc mienh nor, mbuo horpc zuqc caux nyungc mienh jiu doic nyei fai? Mbuo hnamv daaih. Se gorngv gengh ndongc naaic mv zeiz jauv gorngv maaih ninh mbuo gorngv nor, mbuo horpc zuqc hnangv nor horpc zuqc caux ninh mbuo jiu doic nyei fai? Yiem mbuo maengc mbuo hnamv daaih hnangv nor naaic. Se gorngv mbuo hngongx nyei, mbuo gorngv Ging-Sou gorngv daaih hnangv nor baac lorz mbuo daaih caux ninh mbuo nor, zaih nor nziouv zanc nor guoqv zuqc. Mv baac yiem naaiv mingh mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc dangh ninh mbuo guoqv zuqc mbuo, mbuo guoqv jienv bieqc naaiv daaih, guoqv zuqc yietc zungv nzengc mi'aqv. Mbuo haih ginv nyei oc, nyungc doic yie mbuo ginv mv caux doic. Jiu tong ganh nyungc nyei, jiu doic ganh nyungc. Ginv daaih benx jiu-baang mienh, ziepc zuoqv benx jiu-baang mienh, mbuo haih hnangv nor ginv oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv weic zuqc hnyouv maiv maaih mienh oc, nzang nyei mienh haih gorngv taux gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic mauv nyaanh. Maiv maaih mienh nzang nyei mienh haih gorngv mbuo jiu-baang naaic, haih gorngv mbuo zoux naaiv deix sou daaih siou mienh nyaanh, fai mingh mienh biauv siou nyaanh. Maiv maaih dauh nzang yiem mbuo nyei laangz nyei. Yie gorngv mbuo, mbuo hiuv duqv yie oc, mv gunv gorngv 17 hnyangx fai 10 hnyangx baac, mbuo hiuv duqv yie daaih yiem faix taux ih zanc oc. Mbuo hnamv gaax yie maaih mbu'ziex yietc nzunc, yie pienx mbuo haaix dauh nyaanh fai, pien haaix dauh nyaanh fai, janx fai mienh fai mbuo hnamv gaax. Maaih nor mbuo gorngv mbuox yie oc, mbuo jangx zuqc zinh ndaangc wuov yie tuix nzunc haaix nyungc fai oc. Fai gorngv maaih nzunc nor meih qiemx jienv yie maaih ndorn nyaanh yie mv bun meih. Mbuo hnamv taux nor deix baav yie la'kuqv mingh fai mbuo mbuox yie. Mv zeiz nor yie gorngv mbuox mbuo, yie nyei maengc yie oix ziangh taux lengc jeiv zinh nyaanh jangv lorqc, yie oix ziangh benx zingx jiex dongh yie haih zoux nyei, bun dongh mienh maiv dorngx daanh. Daanh nyei mienh zungv nyaiv duqv daanh naaic oc, weic zuqc naaic mv zeiz sic nyei jauv. Mv baac naaic mv zeiz gorngv daanh nyei mienh zuqc nyaiv hnangv. Mv baac yietc nyungc hnangv Ne^he^mai nor, yiem mbuo gu'nyuoz mienh caux ninh mbuo jiu doic. Naaiv gauh aqc jiex, mv zeiz gorngv ga'nyiec mienh gorngv norqc ngaengv ngaengv ndiangx naaic mv haih daic oc, mv baac mbiauh-loc nyanc ndiangx naaic ndiangx haih daic. Naaic jienv naaic meih mangc taux naaic hnangv nor, mbuo mangc taux mv maaih mienh nzang nyei mienh naaic, ninh mbuo haih hnangv nor gorngv taux jiu-baang nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv naaic yie mbuox mbuo oc, nyei maengc naaiv mbuo mv zuqc nzauh taux mienh sing deix jauv oc, weic zuqc deix jauv naaic mv haih zien yie nyei maengc. Weic zuqc yietc nyungc nyei maengc yie liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh naaic. Naaiv naaic yie caux nyei sieqv dorn naaic dorng jaa 17 hnyangx oc. Mv lauh duqv 18 hnyangx aqv. Mbuo hiuv duqv 18 hnyangx naaic yie caux nyei auv naaic yietc nzunc njaaux nzaeng taux nyaanh nyei jauv oc. Dieh nyungc nor maaih nyungc baav mv bieqc hnyouv doic nor maaih lorqc. Mv baac zinh nyaanh nyei jauv naaic yie mbuo mv nzaeng jiex nzunc, weic zuqc yie mbuo zieqv daaih Tin-Hungh nyei, yie mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Ninh zueiz jienv mbuo naaic gaax maah. Duqv 18 hnyangx naaic yie mbuo mv nzaeng jiex oc. Maaih deix mienh i hmuangv oc, nzaeng jienv meih nongc nyei nongc, yie mbuo gorngv naaiv Tin-Hungh nyei oc. Duqv daaih naaic yie mbuo hnangv nor zoux. Da'yietv Tin-Hungh nyei bun nzuonx Tin-Hungh ndaangc. Liuz zengc deix deix mangc gaax mbuo zuqc hnangv nor longx se daaih horpc. Mbuo maaih dorngx yiem, maaih biauv yiem zuqc hnangv nor. 18 hnyangx naaic yie mbuo mv maaih jiex nzunc gorngv hnangv nor taux. Mv maaih nzunc gorngv, o, meih nongc daaih maaih haaix nyungc sic fai mv zeiz. Naaiv nyei maengc naaiv yie oix zoux daaih hnangv nor, mv baac maaih mienh haih cuotv mingh gorngv daaih mbuo haiz taux, mbuo jiu-baang mbuo haiz taux nyei, mv baac maaih deix mbuo zungv maiv doic gorngv naaic mv zeiz hnangv nor. Mv daan mv zeiz hnangv, mbuo zuqc caux dongh nyungc mienh zoux doic oc. Liuz hnangv Ne^he^mai da'luoqc zaang nor, corc zoux a'hneiv nyei dongh deix doic daaih liuz zaaix daaih ging borqc jiu-baang. Mbuo jienv nyei mbuo hnamv deix longx deix oc, mbuo mbungh longx deix mv deix mienh. Naaiv hnangv nor jienv nyei mbuo taux, mbuo ndongc naaiv zoux zingx nyei mienh, maaih zunh jaav leiz mienh, maaih gorngv waac-huv gorngv waac-hoic nyei mienh, dongh hngongx nyei mienh wuov deix ninh mbuo yaac muangx jienv nyei oc. Fih hnangv, da'hnangv Baulo gorngv nor, hngongx nyei mienh ninh mbuo daaih mv gunv deix jaav nyei ninh mbuo daaih muangx nyei lorqc, weic zuqc ninh mbuo mv maaih discernment, ninh mbuo mv haih samx mv tong. M'deix mienh naaic gorngv waac-huv mienh naaic mbuo hnangv nor muangx oc. Da'hnangv mbuo deic-bung nor mienh mv haih muangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc samx tong Ging-Sou, zuqc mangc longx. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oc, mbuo mv daan gorngv oix zuqc zieqv duqv hieh juv, mv daan gorngv oix zuqc mbungh jienv hieh juv, mbuo oix zuqc simv nqoi hieh juv dongh zunh jaav leiz mienh. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux, se gorngv zieqv duqv liuz mv baac mv mbungh, naaic zoux mv cuotv nyungc. Se gorngv mbuo zieqv duqv liuz mbungh jienv, mv baac mbuo mv simv nqoi yaac zoux mv cuotv nyungc. Yie hiuv duqv hieh juv yiem mv maengx nyei lorqc, mv baac gunv daaih lorz yie maah! Yie mingh piun daaih hieh juv maah! Zoux mv cuotv nyungc oc. Yie caux meih jiu doic maah! Zoux mv cuotv nyungc oc. Mbuo cingx zuqc zieqv duqv mbungh jienv simv nqoi oc, orqv nyei mienh, zunh jaav leiz nyei mienh, duqv caux ninh mbuo jiu doic oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo muangx loz Ging-Sou. Maiv dungx yangh orqv mienh nyei, yangh nyei jauv. Maiv dungx gan mienh waaic mienh nyei jauv-louc. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx gan naaic mingh. Oix zuqc wingx yangh ganh bung jiex. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc. Mv daan gorngv zungv duqv mingh diuh jauv oc, hiuv duqv dauh mienh ih hnoi mingh wuov norm ndeic naaiv eix leiz hnangv nor, zinh ndaangc yie mbuo laangz yie faix coc, mv dauh sieqv dorn naaiv gan nqox nyei mienh. Ninh gorngv dauh mienh naaic gan nqox mienh oc, yie mbuo laangz haaix dauh hiuv nyei. Gan nqox mienh oc, mangc mv ngaanc mbong oc, jiex jauv mbuo nyei jauv yiem naaiv mbong guaic jiex, mangc mv ngaanc buatc dauh auv jiex mv bung mbong hungx jienv mv bung daaih. Mv guanh sieqv dorn dongh mv gan nqox mienh zingx nyei auv naaic, buatc dauh sieqv dorn yangh bung daaih, ninh mbuo za'naaic wingx bieqc jienv lomc mingh. Bieqc jienv lomc mingh da'gorh daic yangh jienv jiex lomc mingh, piorv piorv faaux jiex nqaanh hauh lomc mingh. M'daaih auv jiex liuz oc, ninh mbuo za'naaic njiec jauv. Yie gorngv, Uv, nyei hnyouv hnamv gorngv, yiem naaiv ninh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo zungv ndongc naaiv hnangv nor hiuv duqv simv. Saa^maa^lie Janx-muangz oc, gan nqox nyei mienh. Haaix dauh simv jienv ninh oc, ninh zaangh wuom haaix zanc mbuo mv duqv mingh, mv duqv buangh ninh jauv, mv duqv mingh ninh jauv. Mienh lungh ndorm nziouv nyei laangh nyei mingh zaangh, lungh muonz zanc laangh nyei mingh zaangh. Meih mv benx gan nqox mienh, lungh hnoi zanc aanx jiex yuoqv jiex nyei mienh oix zuqc mingh ndaam hniev jiex nyei. Mv baac Yesu korv-lienh gorngv ninh oc, mingh taux mbuox ninh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuox ninh goiv hnyouv guangc zuiz, ninh ziouc goiv hnyouv guangc zuiz daaih duqv njoux. Mv gunv mbuo nyei maengc oc ndongc haaix leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, Tin-Hungh yaac cau fiem taux mbuo, oix mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz duqv njoux oc. Mv simv biux mengh za'gengh oc, mv haih longc Tin-Hungh cong-mengh. Mbuo zuqc samx longc Tin-Hungh cong-mengh oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv orqv nyei jauv mbuo yaac mv simv naaic gengh kouv oc. Orqv nyei jauv naaic dorh mbuo mingh zuqc daic oc. Zuotc ninh mbuo nyei nyungc naaic, yangh ninh mbuo nyei jauv naaic, zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc mietc nyei jauv oc. Oix zuqc simv mbuo nyei win-wangv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh gorngv ndongc haaix mv mengh oc. Gorngv ndongc haaix mv mengh, mbuo gorngv zuqc simv nqoi, simv nqoi naaic mv baac hungx jienv mingh. Ninh gorngv zuqc simv nqoi, simv nqoi naaic hungx jienv mingh. Naaiv hnangv nor, mangc jienv mbaengx ndortv aqv, mbaengx mv baac heuc jienv mv duqv mingh, nqamv jienv ninh mbuo mv baac ninh daaih mingh jienv daaih ndortv mbaengx aqv. Naaiv hnangv nor, oix zuqc simv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc naaiv yietc zungv gorngv nyei waac naaiv mv duqv caux jiu doic nyei. Mbuo mienh waac gorngv naaic, mbungh jienv, simv jienv, faix fim jienv, mv duqv caux doic, mv duqv caux jiu doic. Mbuo buatc oc, kuv mienh, maaih deix mienh hiuv gorngv kuv mienh caux waaic mienh zoux douc nor, kuv mienh waaic, mv baac kuv mienh maaih deix mingh caux waaic mienh. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac Baulo mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang oc, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv. Oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv dongh zoux orqv wuov deix mienh. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 2 yiemc. Juv naaic, hieh juv, juv naaic benx dongh orqv nyei jauv, waaic nyei sic oc. Meiv Guoqv deic-bung dorh juv daaih hnamv. Maaih dauh janx yiem mbuo nyei laangz oc, ninh juv dorh mingh baqv ndie, janx wuonx ninh 3 hnyangx. Mbuo bieqc hnyouv naaic nyei. Maaih dauh janx nyei janx-doic corc mingh zoux jury duty daaih gorngv mbuox yie, yie gorngv kaav bangc nor mv bun yie mingh hov, mingh nor dauh janx naaic mv gunv ninh mv baqv ndie baac yie daaih mv bun ninh dorngc aqv. Yie gorngv mienh zoux ziex nyungc zuiz oc, mv wuonx loh. Juv dorh mingh baqv ndie 3 hnyangx. Ninh gorngv janx heuc ninh dorh mingh baqv ndie, ninh mv dorh mingh baqv ndie mv maaih nyaanh. Ninh mv mingh baqv ndie, mienh gorngv meih juv jaic haic, gox zorqv zuqv janx mingh taux, meih gengh mv dorh mingh baqv ndie, mv muangx yie mbuo waac, mv muangx waac naaic meih zoux hoic juv, dorh mingh taux. Liuz wuov nzunc hnoi juv oc, ninh mbuo gorngv hnangv naaic zuqc naaic dorngc juv nyei leiz, benx animal cruelty, liuz 3 hnyangx zuqc wuonx loh. Yie gorngv deix mienh zoux nyungc zuiz ndongc naaiv hlo, mv zuqc wuonx 3 hnyangx loh, liemh bieqc hnoi zuqc cuotv aqv. Naaiv juv mv dorh mingh baqv ndie 3 hnyangx loh. Mbuo buatc oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo dorh juv daaih benx ceng, dorh juv daaih benx longc nyei sic, dorh juv daaih benx a'hneiv sic, dorh juv daaih benx hnamv. Mbuo maaih juv naaic, yie mv zeiz gorngv doqc mbuo oc. Mv baac maaih juv naaic longx nyei. Mv baac naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic, juv naaic yiem naaiv Ging-Sou naaic beiv dongh mv benx nyei sic. Hieh juv fai ninh gorngv, maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv juv naaic benx fangx gorngv mv benx cing-nzengc nyei sic. Yiem naaiv naaic benx orqv nyei sic, benx waaic sic, benx jaav nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv mienh hngongx mienh zoux hngongx nyei sic, zoux liuz aengx zoux se hnangv juv nzuonx mingh aengx nyanc lov daaih nyei ga'naaiv oc. Cong-Mengh Sou 26 zaang 11 yiemc naaiv hnangv nor nyei. Ninh gorngv beiv juv nyei jauv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Bide ninh kuinx mbuo oc, oix zuqc hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz mienh ziouc haih mbungh waaic nyei sic. Maiv dungx bun zoux orqv nyei mienh nduov mbuo oc. Da'nyeic Bide Sou 3 zaang 17 yiemc taux 18 ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo zungv hiuv duqv naaiv deix sic. Hnangv naaic oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic nyei sic nyei mienh nduov meih mbuo. Gan jienv ninh mbuo zoux waaic nyei sic ziouc bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv Yesu, yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei njoux en ceix camv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh yaac yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Oix zuqc ndongc haaix oc gorngv duqv mengh? Maiv maaih dorngx ndongc naaiv gorngv duqv mengh aqv. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, Hnangv naaic oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic sic wuov deix nduov meih mbuo. Gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic bun mbuo haih ndortv mbuo nyei hnyouv, ndortv mbuo nyei maengc, ndortv mbuo nyei lingh wuonh. Naaic hnangv nor oc. Ninh gorngv duqv mengh gorx, maiv yiemc Ging-Sou zuqc naaiv, naaiv zungv zuqc porv oc. Zoux bun wuonv nyei hnyouv ndortv, kungx hiuv duqv Tin-Hungh hnangv oc, bun mbuo haih wuonv. Yesu mbuox mbuo, mbuox ninh sai-gorx oix zuqc mbungh jienv Faa^laa^si nyei bingv oc. Matv^taai Sou 16 zaang 11 yiemc. Bingv se beiv taux waaic fai orqv nyei sic. Maiv gunv haaix laanh mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac, ih hnoi yie njaaux nyei waac yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc jorm hnyouv nyei muangx, nzuonx mingh mbuo zuqc muangx nzunc, mbuo yaac zuqc zaah mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic. Yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo mbungh hnangv, mbuo mangc gaax gengh hnangv nor nyei fai. Yiem ih gitv, yiem ih jaax hnoi, yiem mbuo nyei lungh ndiev jaav waac jaav leiz mingh siepv gormx fungc aqv. Haiz nyei mienh camv yaac mv longc cong-mengh zaah. Weic zuqc naaiv mbuo nyei jiu-baang mbuo mv oix benx dongh nyungc jiu-baang, mv maaih cong-mengh zaah nyei jiu-baang. Haiz deix mienh sing, haiz gengh haiz zeiz mv zeiz baac weic zuqc mbuo deic-bung daaih mienh sing mbuo daaih sienx naaiv nyungc. Mbuo zuqc zaah mangc nyei. Giduc nyei mienh oix zuqc samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou, ziouc mv zuqc zunh jaav leiz mienh dorh ndie-doc poison daaih dox jienv mbuo nyanc nyei, mbuo nyei lingh wuonh oc, bun mbuo haih daic. Weic naaiv oc, mbuo hnangv haaix nor oc, da'yietv oc, mbuo zuqc zieqv duqv zunh jaav leiz nyei mienh. Hnangv mbuo zieqv duqv ndiangx nyei biouv oc, mbuo mangc taux buatc biouv mbuo hiuv duqv ndiangx, mbuo zuqc hiuv duqv hieh juv oc, mbuo zuqc zieqv duqv hieh juv. Liuz mbuo zuqc haih ziangh, mbuo mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei caux ninh mbuo zoux nyei naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mv aqc aqv oc. Mangc gaax dauh mienh ninh gorngv ninh zoux fin oc, gorngv zoux saeng, mangc gaax ninh nyei maengc hnangv haaix nor duqv mi'aqv. Mangc gaax ninh maengc hnangv haaix nor duqv mi'aqv orqc. Ninh zoux cing-nzengc nyei jauv nyei fai orqc? Ninh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei jauv nyei fai? Ninh guei baamh gen nyei jauv nyei fai? Mbuo mangc gaax ninh hnangv nor zoux nyei sic hnangv nor, mbuo mangc deix mbuo ganh hiuv duqv mi'aqv, mv zuqc mienh gorngv orqc. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo oix zuqc mbungh zunh jaav leiz nyei mienh. Mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo yaac zuqc mbungh jienv. Liuz da'faam nyungc orqc, mbuo cingx daaih haih simv nqoi zunh jaav leiz nyei mienh, haih simv nqoi. Mbuo zuqc simv nqoi dongh aqv mienh caux jaav leiz mienh fih hnangv nyei. Naaiv mv zeiz gorngv dongh mbuo caux jienv maiv benx nyungc lorqc, mv guoqv zuqc mbuo lorqc, yie sienx wuonv nyei, mv zeiz orqc. Zoux douc nor mbuo caux jienv guoqv fih hnangv nyei. Zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Naaiv nyei Tin-Hungh nyei mouz deic mbaauv bun taux gorngv douc Tin-Hungh waac mienh hnangv nor. Baulo paaiv gong-zoh, gong-mienh orqc, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei mienh, mbuo muangx longx naaiv orqc. Baulo ninh paaiv nyei waac hnangv nor. Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux longx meih ganh, goux longx yie ganh, yaac goux longx dongh Tin-Hungh bun yie goux nyei mienh. Naaiv eix leiz naaic, naaiv Baulo ninh gorngv mbuox taux goux gong-mienh nyei mienh yiem wuov E^fe^so Zingh nyei mienh orqc, oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc. Ninh gorngv mbuox yie orqc, mbuox mbuo orqc, mouz laanh mienh orqc, benx gong-mienh nyei mienh orqc, meih mbuo oix zuqc goux longx meih mbuo ganh da'yietv orqc. Mbuo ganh caux jaav leiz nyei mienh orqc, jiu doic, mbuo mv haih mbuox jiu-baang caux jaav leiz mienh jiu doic. Mv duqv jiu doic orqc. Mbuo ganh caux jaav leiz mienh, gorngv waac-huv mienh caux doic, mbuo mv haih mbuox mienh orqc. Naaiv hnangv nor yaac mbuo ganh zoux nyungc zuiz mbuo mv haih fu'jueiv mbuo mv duqv zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo hnangv nor mbuox ninh mbuo zoux orqc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv. Mv daan hnangv, yaac mbuo zuqc goux jienv dorh Tin-Hungh longc ninh nziaamv maaiz nzuonx nyei jiu-baang mienh. Maaih hnoi yie zuqc souv mengh Tin-Hungh nza'hmien orqc, gorngv mengh dongh yie duqv gorngv mbuox mbuo nyei, fai mv gorngv mbuox mbuo nyei. Yie donv mbuo fai mv donv mbuo nyei. Maaih hnoi yie gorngv mengh, yie zoux nyei gauh zuqc ndaam-dorng hniev jiex, weic zuqc Yaagorpc Sou ninh gorngv zunh doz nyei mienh orqc gauh zuqc ndaam hniev jiex muangx nyei mienh. Weic zuqc gorngv nyei mienh orqc, zorqv gorngv dorngc orqc, mbuo muangx nyei mienh camv gorngv mbuo haiz dorngc, mbuo zoux dorngc orqc, yie zuqc ndaam-dorng. Mv baac zorqv mbuo muangx haiz zunh zien nyei mbuo mv zoux orqc, mbuo ganh yietc dauh yietc dauh, yietc laanh yietc laanh ganh zuqc ndaam-dorng. Mv baac mv zeiz zuangx. Mv baac yie gorngv nyei orqc, hoic zuqc mbuo yietc zuangx fai tengx zuqc mbuo yietc zuangx. Weic naaiv yie zoux naaic gengh jienv gorx, yie hiuv duqv naaic zanc-zanc nyei. Weic naaiv naaic yie mv zeiz gorngv goiv liemh zeih koi Ging-Sou daaih zaah mangc liuz, yie gengh zaah longx nyei. Yie sienx gorngv naaiv Ging-Sou nyei waac gengh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie daaih mbuox mbuo, se gorngv heuc mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zuqc zaah Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mangc taux cing nyei mengh ninh gorngv, naaiv yie naaiv ninh gorngv, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh orqc mv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac mv muangx Tin-Hungh waac. Naaiv Yesu ganh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuox Faa^li^si, Saa^du^si mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Mbuo mv zeiz Tin-Hungh mienh, mbuo daaih muangx mienv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor muangx mienh nyei waac. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien. Daaih caux mbuo haaix nyungc jaav fai mv jaav mbuo hiuv duqv nyei. Haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih. Gan Tin-Hungh nyei mienh, maaih Singx Lingh mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo haiz mienh gorngv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, naaic gengh mv zeiz jauv gorx, hnangv deix i hmuangv janx nor. Maaih mienh camv gorx haiz mv baac mv maaih dauh hiuv. Mv deix i hmuangv janx mbuo hiuv duqv gorngv, naaiv gengh mv zeiz jauv gorx mv fungc aqv. Zorngv zeiz nor zuqc mbuox mienh gorngv naaic dorngc gorx mv fungc aqv. Mv zeiz nor zuqc mbuox mienh gorngv naaic mienh gorngv hoic gorx nor mbuo mv fungc aqv. Ninh hnangv nor zoux, mbuo benx nyungc mienh nyei fai? Mbuo benx deix i hmuangv janx nyei fai orqc? Ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo. Ninh mbuo haiz taux mienh gorngv nyei jauv mv zeiz ninh mbuo hnangv nor. Mbuo maaih nyungc daamv, maaih nyungc courage, maaih nyungc honor nyei fai? Cau fiem taux Tin-Hungh nyei mengh, jiu-baang nyei mengh, mbuo ziangh hnangv nor nyei fai orqc? Fai gorngv mv zeiz, mv guen taux yie sueih binc fai mbuo hnangv nor? Mbuo zuqc hnamv longx deix mbuo maengc, mbuo nyei jiu-baang mbuo benx yietc guanh nyei mienh orqc, mbuo mv haih zueiz jienv benx don nyei mienh. Mbuo zuqc benx dongh zoux nyei mienh. Hnangv mbuo buatc orqc, sorngx qaqv nyei mienh naaic, mv gunv maaih deix mv duqv yiem ga'nyiec zong, mv duqv bieqc gu'nyuoz zong, mv baac maaih buonc ninh mbuo guinh jienv mingh zoux. Meih tengx yie hnangv ndorqc ndaix gu'nguaaic lungh nor, mv gunv mingh ndaangc jiex norm aapv naaic kouv jiex nyei orqc, weic zuqc ninh zuqc borngz nziaaux, borngz dongh ninh kouv dongh ninh cuotv daaih tiuv ganh dauh aapv mingh wuov ndaangc tengx jienv borngz nziaaux. Mbuo haaix zanc nor baac mbuo cuotv ga'nyiec ka'lau mbuo buatc aapv ndaix gu'nguaaic, ninh ndaix V shape orqc. Liuz mingh ndaangc jiex norm aapv naaic kouv jiex weic zuqc ninh borngz nziaaux nyei mienh. Wuov deix naaic yiem jienv ga'hlen orqc, bangc jienv ninh nziaaux borngz nyei mienh. Mv baac buatc ninh kouv nor ninh mbuo tiuv ninh mbuo aapv daaih bun ganh dauh mingh borngz ndaangc. Mbuo jiu-baang mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Saeng-kuv ninh mbuo zungv buatc hnangv nor zoux. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh orqc, mbuo gauh fai zoux. Taux ziangh hoc mbuo jiu-baang mienh mbuo souv daaih mbuo benx ndiouh, mbuo benx njongc yiem naaiv jiu-baang orqc, tengx jienv ndaam dongh deix sic. Mv zeiz gorngv mbuo haiz mv zeiz, o, ndaaih zuqc mienh hnangv nor daaih, mbuo haiz mv zeiz jauv gorx ndaaih zunh jaav leiz mienh naaic, mbuo mv daan gorngv mbuo doix-dekc taux hnangv, mbuo hnangv haih caux ninh mbuo. Hnamv zaaic orqc. Hnamv gengh hnamv zaaic gorx nyei. Liuz nor, hnangv yie, Ne^he^mai mbuo nzuonx mingh orqc. Haaix dauh yiem naaiv jiu-baang mienh mbuo nzuonx mingh ih muonz mbuo zuqc doqc Ne^he^mai Sou 6 zaang fai mbuo bungx muangx. Ninh mbuo hiuv duqv yie gorngv nyungc mengh gorx. Ne^he^mai ninh liepc laatc. Ninh faix fim gorngv ga'nyiec win-wangv oc. Ninh daaih heuc gu'nyuoz win-wangv oix daix ninh mbuo, zanc-zanc oix daix, gorngv waac-huv, gorngv ziex nyungc hoic ninh mbuo, ziex nyungc gorngv gox ninh mbuo, zoux ziex nyungc gorngv ziex nyungc waaic gorx. Ninh maaih bung buoz nanv jienv nzuqc ndaauv, maaih bung buoz nanv jienv la'bieiv zoux laatc. Ninh laaic duqv gorngv win-wangv yiem gu'nyuoz hnangv daaux nzuonx zoux ziangx laatc mi'aqv oc. Win-wangv yiem gu'nyuoz caux ga'nyiec doic, jiu doic. Gu'nyuoz nyei doic caux ga'nyiec doic zoux win-wangv, ninh mbuo zoux haaix nyungc baac gu'nyuoz ga'nyiec hiuv duqv nzengc. Liuz ninh mv liuc leiz ziangx mbienv loc yiem gu'nyuoz oc, norqc ngaengv zoux mv cuotv haaix nyungc nyei ga'nyiec bun ninh mbuo. Naaiv naaic mbuo buatc hoqc taux naaic jienv nyei bun mbuo, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang.